Abantu nibarugaho kwiha ensi etandika. Ensi ziizire nizibaho abantu baizire nibabaho kandi nibarugaho. Kwonka ensi n'eiguru tibihinduka. Ahabw'okuba Ruhanga takateekateekire nari eki yaakozire nikyo yaabaire naayenda, takwenda kuhinduramu. Ensi neeza kugumaho n'eiguru nirigumaho. Ahabw'enki? Nikyo oreebera abantu nibarugaho, nangwa n'emiti neekura erugaho erugaho, kwonka eitaka tirirugaho. Eitaka n'obu orikuba noohareeba hasiihuukire hoona haabaire etahuni, kwonka etahuni egyo ku erikurugaho, mwagira ngu muri aha tahuni egyo, eitaka nirigarukaho, n'omuti ogu mwakwire nigumera, n'emihanda neerugaho, n'ekibira nikigaruka nikikwata, ensi eyaabaire erimu etahuni neehinduka neeba ekibira. Mbwenu ensi n'eiguru tibirikurugaho, kwonka generation nizirugaho. Omurembe nigurugaho. Modernization neerugaho nihaija endiijo. Buri kimwe kyona nikirugaho nihaija ekindi.